Genesis bung 20. Abraham leh Abimelek. Huai akipan Negeb gam lam zuanin Abraham a kisuan a, Kades leh Sur kho kikal ah a teng a, Gerar ah hun bangtan hiam a om ta dih hi. Abraham in a zi Sara, "Ka sanggamnu ahi," a chi hi. Gerar kumpipa Abimelek in mi a sawl a, Sara a va pisak hi. Himahleh zanin a manglam in Abimelek kiangah Pathian a hong kilak a, a kiangah, "Ngaiin, na numeipi ziakin misi leltak na hita, amah lah mi zi ahi ngala," a chi hi. Abimelek in a naih nai ta dih kei hi. "Toupa nam diktat na that hial dia hia? Amah mahin ka kiangah ka sanggamnu ahi chiin, amah ngeiin leng ka sanggampa ahi a chi behlap ngala, lungtang hoihtak pu leh khut siangthou tak nei kawma hiai bang ka hih ahi," a chi hi. Pathian in a mangah, "Ahi, hiai lungtang hoihtak pu kawma na hih ahi chih ka thei. Ken leng ka tunga na khelh ding ka hon kham ahi, ka hon kham hi. Huaiziakin amah na khoih ka phal lou ahi. Tuin huai mi zi pe kikin, amah lah zawlnei ahi ngala, a hon thumsak dinga na dam ding, na piak kik kei leh na si ngeingei ding chih theiin, nang leh na neih tengteng toh," a chi hi. Abimelek beltakin a thou a, a sikha tengteng a sam a, a zak ding un huai thu tengteng a hilh a, miten a lau mahmah uhi. Abimelek in Abraham a sam a, a kiangah, "Ka tung ua na thilhih bangchidan ahia oi? Bang lamah ahia ka tunga, na tunga ka khelh a, kei leh ka lalgam tunga thil gilou thupitak na hon tut, thilhih tuaklouh tak ka tungah na hihta?" a chi hi. Abimelek mahin Abraham kiangah, "Bang na mu a, huchibanga thil hih na mai zen a?" a chi nawn hi. Abraham in, "Hiai khua a Pathian launa himhim omlou a, ka zi ziakin a hon that mai ding uh chih ka ngaihtuah ziakin hiai banga na gamtang mah ka hi. Huailouin ka sanggamnu leng ahi hima, ka pa tanu ahi a, ka nu tanu bel ahi kei, himahleh amah ka zi a hong hita hi. Huan hichi a hong hi a, Pathian in ka pa inn a kipan a hon vakvaihsak laiin a kiangah, 'Hiai na hehpihna ka tunga na lahsak dingin, na lahsak ding ahi, ka tunna peuh uah ka sanggampa ahi hon chi zel in,' ka chi him hi," a chi hi. Abimelek in belamte, bawngtalte, sikha pate leh sikha nute piin Abraham kiangah a pia a, a zi Sara leng a pe kik ta hi. Abimelek in, "En in, na ma ah ka gam zapi a om, na utna peuh ah teng in," a chi hi. Sara kiangah, "En in, na sanggampa dangka 1000 ka pe ta hi, ngaiin, na kianga om tengteng leh nangmah adingin amah na mitkhuhna ahi ding, hiai bangin amah taihilh in a om hi." Pathian kiangah Abraham a thum a, Pathian in Abimelek leh a zi leh a sikhanute a damsak nawn a, huchiin tate a neita uhi. Abraham zi Sara ziakin Toupan Abimelek inkuan tengteng a chingsak vek ngal a.